Hnub no sov sov hau ntses noj na, ua xum noj na, ua xum ntses thiab cw noj na. Qab heev cov phooj ywg na. Hnub no ua hauj lwm los txog ces hnub mos ib kuv tus tub mus nuv ntses los ces muab coj los ua noj qab kawg nqis kawg. Tab sis mas tsis txaus noj ces muab kuv tub muab noj tag ces kuv tseem nqhis nqhis thiab na ces kuv ho los tshawb cov tub yees ua noj na. Ces ho pom cov niag cw no thiab ces muab cov niag cw coj los hau noj, hau xyaw cov ntses no thiab. Cov txiv lws, zaub txwg ntses luam lawv pos, hau ntshiab ntshiab no noj na. Qab heev. Muab hau no mas, noj mas txawm sov los yeej qab li na. Cas ua li ib ntu no kuv qab los noj mov. Noj npaum cas los yeej tsis txaus siab tsis txaus ntsws li. Lub plab twb puv los yeej tseem noj xav noj qees na. Noj tas xav noj dua. Muaj me nyuam 9 hlis los yeej tsis yug li, yug tib co niag daj daj ntxim ntuav. Txhob hais li, cas kuv cov niag ntses no cia li tsis qab thiab.